shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nngai law. Karai Kasang a chyeju kawp kata hta e, KBC online Karai Kasang a mungga lamang hku nna rau sha rai nna, anhte KBC shingwang kata nga nga ai, mungdan kata mungdan shinggan kaw e shanu nga ai, kamsham ai sagu hpung sape hpung kanu kawa ni yawng hte e rau sha rai nna, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe e, ten hkring mi rau sha chyawm myit chyawm mang n-gun lagaw la lu na ahkaw ahkang hpe e hkam la lu ai majaw mung, grai kabu e chyeju dum ai hku rai sai. Lit nga ai woi awn ai kanu kawa ni yawng hpe mung kabu chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu re. Rai gaw, anhte rau sha hkring mi asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe e chyawm n-gun lagaw la lu na matu, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga chyum daw langai mi hpe e hti mayu hku re. Mihka laika daw kaba 6 kaji 8 hpe e hti na re. Masha wa e, mai kaja ai lam shi nang hpe madun dan nit dai. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte, na a Karai Kasang a man e myit nyem let hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Ya ndai chyum daw hta mahta nna, Karai Kasang a asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe e, mungga ga baw hku nna, Karai Kasang a sharawng awng ai asak hkrun lam ngu ai mungga hpe e ga baw la nna, rau sha chyawm n-gun lagaw la ga ngu nna, ga saw lachyum mayu hku re. Chyum laika kaw e, anhte hti hkaja sharin mat wa yu ai shaloi, hti hkaja matsing ting la lu ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai lam, shi a hkrang bung hte hpan nna, Karai Kasang shi a hkrang bung hte ndai zawn nna hpan hpajang sa wa lam ni hpe e yu wa ai shaloi, grai rai na, shi a sharawng awng ai lam hta e hkawm sa na matu, shi a myit mada ai lam, shi a yaw shada ai lam, masing kaba kaba hte, myit mada lam nga nga hte, shinggyim masha hpe e, shi a hkrang bung hte hpan da lam hpe e, Chyum laika kaw e mu lu ai re. Rai timung, shinggyim masha a lam ni hpe bai yu mat wa ai shaloi, Karai Kasang, shi sharawng awng ai ni tai na matu, shi a myit mada lam, shi a arawng hpung shingkang a matu shi hpan da rai timung, dai shinggyim masha ni a shawng lam hpe, shinggyim masha ni a galaw sa wa lam ni hpe e yu let, mu let, Karai Kasang myit malai lam, Karai Kasang hpan da lam, grai n-gun n lu lam hpe e Chyum laika kaw mu lu ai. Anhte Ninghpawt Ninghpang laika, daw kaba 6, kaji 5 hte 6, 7 hta e tsun ai. Shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam ga ntsa e kaba la ai hte, shi a kraw lawang na myit maw mamaw gaw tut tut n shawp nga ai hpe Yehowa mu wu ai. Dai majaw, Yehowa gaw shinggyim masha ni e ga ntsa e hpan tawn da ai hpe myit malai lu nna, shi a kraw lawang e yawn nga ai. Ndai kaw e tsawra ai kanu kawa ni, shinggyim masha hpe Karai Kasang ga ntsa e hpan da lam, shi a myit mada arawng hpung shingkang a matu shi grai rai na yaw shada lam nga nga hte hpan da rai timung, shinggyim masha ni hpe hpan da lam a myit malai lu ai lam hpe ndai Chyum mungga kaw tsun ai. Tut tut, Karai Kasang a sharawng awng ai asak hkrun lam hta gaw gap let hkawm sa na malai, n hkru n hkra ai lam ga ntsa e, shinggyim masha a myit ai lam gaw grai kaba la ai. Shi a kraw lawang e myit maw mamaw yawng hkra gaw, tut tut n shawp nga ai lam hpe e, Yehowa mu lu ai lam hpe e, Chyum laika kaw mu lu ai re. Dai majaw, dai ni, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni re ngu ai lam hta, Hkristu a hpang hkan ai ni re ngu ai lam hpe e, grau nna anhte myit dum lu na matu, anhte shawng lam a matu, kalang bai wa myit n-gun lagaw la let Madu a hpan da hkrum ai ni re ngu hpe myit dum let Madu a arawng hpung shingkang a matu, kalang bai anhte marai makam atsam dat sa wa lu na lam hta gaw, nambat langai, Karai Kasang a sharawng awng ai asak hkrun lam de anhte sit shang wa ra nga ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai hku re. Dai majaw, ya ndai myihtoi Mihka laika kaw e anhte mayat na lu sai. Masha wa e, mai kaja lam shi nang hpe madun dan nit dai, nga tsun ai. Mai kaja lam shi nang hpe madun dan nit dai. Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte mu lu nga ga ai re. Anhte hpe tsawra na zawn n san ai, grai rai na myit gawng run na zawn re, yubak lam hta chyu n hkru n hkra ai lam hpe myit ai, grai manu n-gun, manu mana n-gun ja ai, n hkru n hkra ai, n shawk n kap ai lam hta, ulu hkalwi taw nga ai ni anhte a asak hkrun lam hpe e, Karai Kasang matsan dum lama myit hte e, anhte a matu kasha shingtai hpe jaw kau kaw du hkra, anhte hpe tsawra ai. Yubak a shabrai si ai lam re ngu ai kaw na, anhte hpe n si mat u ga matu, anhte hpe hkye mawai ai, lakawn la ai, sak hkrung lam ningnan a matu, anhte hpe e grau kaja dik ai hku hkyen lajang ya, Karai Kasang a mai kaja lam ni anhte mu nga re. Hta sha n-ga, dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai myu wunpawng sha ni a lam hku nna bai, anhte myit wa ga nga jang, myu wunpawng sha ni a magun hta Karai Kasang dai ni ndai aten du hkra, anhte hpe lam woi nga ai. Karai Kasang anhte myu wunpawng sha ni ntsa, mai kaja lam madun ai lam ni hpe myit dat jang, chyeju lam law law rai nga ga ai re. Anhte laika n lu ai ten hta, laika lu wa hkra, amyu shatai wa ra lam hta, amyu n tai shi ten hta, amyu tai wa hkra, dai ni mungkan dinghta hta amyu langai hku nna galu kaba wa lu hkra, Karai Kasang anhte hpe pawn ra shara kaw pawn ai, dun ra shara kaw dun rai chyeju jaw let, lam woi nga lam ni hpe, mai kaja lam ni hpe, madun nga lam ni hpe, anhte grai rai na mu lu nga re. Dai majaw Karai Kasang a sharawng awng ai asak hkrun lam hta, anhte myu wunpawng sha ni mung matut nna, grai naw n-gun dat let, Karai Kasang anhte hpe amyu kaba shatai na lam a matu, galoi mung chyeju jaw nga lam hta, anhte myit n yaw ai sha, dai Madu a mungga ni hta hkan nang hkan sa madat mara let, shawng lam a matu, anhte gaw gap ra lam ni hpe e, grau nna bai n-gun jawm dat, n-gun jawm la lu na matu mung, myit mada let, Karai Kasang a sharawng awng ai sak hkrun lam hpe e, gaw gap sa wa na lam hta, dai ni mungga hpe e, jawm n-gun lagaw la ga, ngu ai lam rai nga ma li ai. Re shaloi, ndai Mihka laika kaw e tsun da ai hkawp nu wa ni, anhte hpe e, Karai Kasang shi mai kaja lam madun sai, dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte na a Karai Kasang a man e myit nyem let hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa nang hpe hpa hpyi a ta, nga ai hte maren, dai ni, Karai Kasang anhte hpe hpyi ai lam, Karai Kasang anhte kaw na ra ai lam, anhte kaw na myit mada ai lam, lam kaba masum hpe e, ndai kaw e, anhte hpe sharin matsun da ya lam mu lu ai re. Ndai lam hkan nang hkan sa lu ai, ndai lam hku nna tsap sa wa lu ai, ndai lam ni hta anhte a prat hte asak hpe gaw gap sa wa lu ai lam yawng gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai sak hkrun lam kaw gaw gap sa wa lu ai lam hpe e, wa htawng madun ya lam mung rai nga ai re, ngu ai daw ni hpe e, mu lu ai re. Karai Kasang anhte hpe hpan da lam, shi a myit mada myit grai yaw shada lam nga nga lam hpe anhte yawng chyum mungga kaw na sharin la lu sai. Laika buk langai mi kaw e hti lu ai, laika kadun sha re ai mi langai mi myit dum ai, ndai gaw anhte yawng mung online Facebook ntsa yawng mu ai lam ni mung nga na sai. Ndai grai rai na n-gun la hpa langai mi re ngu myit dum ai. Dai gaw ndai hkali shachyaw ai wa a lam hpe e tsun da. Hkali langai mi shachyaw ngut da, hkali langai mi gaw hka hkin-gau magau e sa dun da ai hkali gaw, ahtu agawng, achyaw araw, numgri numbrat rai nna, manu maku rai nna, grai rai machyi hkam ai lam ni hpa n nga na re. Tsim sha rai nna, tawn da dun da hkali gaw, ndai zawn nna, ashim alum rai nna dai kaw e, hpa gade dingbai dingna n jaw hku, nga nga lu ai lam ni nga na re. Rai timung, hkali shachyaw ai wa myit mada ai lam, hkali shachyaw ai wa yaw shada lam de gaw, n du mat ai, nga hku rai nga. Dai majaw, hkali shachyaw ai wa yaw shada lam gaw, bungli galaw na, kaning re hka hpunla ja ai kaw mung, lai di let, akyu ara gun hpai ai asak hkrun lam hku nna, jai lang manu ai hkali tai na hpe myit mada let shachyaw ai hkali re ai lam hpe chye lu ai rai tim, danam makau kaw sha dun da, danam makau kaw sha tawn da ang kau ai shaloi gaw, hpa machyi makaw re lam, dingbai dingna lam, hpa n nga rai timung, hkali shachyaw ai wa yaw shada lam gaw n du mat ai lam hpe e sharin la lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte asak hkrun lam ni hta, Karai Kasang a sharawng awng ai lam de e, sak hkrun lam hpe e gaw gap sa wa na nga shaloi, anhte myit ra lam ni, anhte lai di ra lam ni, hkawn ra lam ni, law law mung nga nga ai, ngu lam hpe e mu mada ai. Ya ndai gaw Karai Kasang anhte kaw na hpyi ai lam, lam masum hpe matsun da, dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam, na Karai Kasang a man e myit nyem let hkan hkawm na lam, ndai lam masum hpe e, anhte mu lu ai. Shaloi ndai lam ni yawng gaw anhte hte tsan ai ga si ni n re, anhte galoi mung n na yu ai lam mung n re, galoi n mu yu ai lam ni mung n rai nga ai. Anhte makau grup yin hta, anhte asak hkrun lam hta galoi mung anhte hte n tsan ai lam ni hkrai re hpe mu lu ai. Dinghpring ai lam nga nambat langai, dinghpring ai lam hpe tsun da. Ndai dinghpring ai lam ngu ai ndai ga si ga ngau hpe myit dat jang, anhte galoi mung anhte kraw hta e hkra, anhte hte galoi mung myi htep ai ga si ga ngau, sharawng awng ai lam langai mi, Karai Kasang sharawng awng ai lam langai mi re ngu lam, anhte chye lu ai. Rai timung, law malawng, ndai Karai Kasang hpyi ai ndai dinghpring ai lam ndai, Karai Kasang a kashu kasha ni hte n-gup aga hku nna, amying shabrai, ndai hku na anhte shatawng kau ai lam ni law law, anhte makau grup yin kaw e mung mu lu nga re. Ndai dinghpring ai lam ngu ai hpe e sumraw let hkawm sa na matu, loi ai lam mung gaw n rai nga ai. Dai majaw gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 7 kaji 1 hta e tsun ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 7 kaji 1 hta, shaloi Yehowa Noa hpe tsun nu ai gaw, ndai aprat na ni hta nye a man e nang dinghpring nga ndai gaw, ngai mu se ai. Noa hpe Karai Kasang dinghpring ai wa hku nna mu ya lam, Chyum laika kaw mu lu ai. Hpa majaw dinghpring ai lam hpe Noa ntsa mu lu ai lam, sakse hkam ya ta nga shaloi, Noa hpe jaw ai lit, Noa gun hpai galaw sa na magam bungli ni hpe myit dat jang, n loi ai lam law law re. Sanghpaw li kaba, Karai Kasang shi hpe lit jaw tawn da ai. Hkrung mahkrung tu matu hpe shalawt na magam bungli hta shi hpe lit ap da, sanghpaw li shachyaw na lam hpe e tsun da nga ai. Ndai zawn nna gade ram galu kaba na tsaw na ngu ai lam ni hpe e myit wa yu shaloi, Noa sanghpaw li shachyaw ai lam ni hpe wa myit dat yu, kaja sha Amerika mungdan Kentucky mungdaw kaw galaw da nga ai Noa sanghpaw li a hkrang bung hpe sa du hkaja woi ai sara kaba ni a marang e sa du yu let yu shaloi, n loi la ai lam rai nga ai hpe mu lu ai. Noa hpe ndai bungli lit shatsam wa ten hta, Noa ga hkaw mi n htan ai, aput apai n nga ai, kaja sha nan galaw ging galaw ang ai, galaw ra ai magam bung amu langai hku nna, ndai kadai shatsam ai re, kadai lit jaw ai re, gara kaw na du wa ai ga re, ngu ai lam hpe, Noa atsawm sha rai nna, hkawn hkrang let magam bungli hpe galaw ai. Dai ni na ndai aten hku myit dat ai shaloi myit dat jang, sanghpaw li she galaw hkun pyan hte rai ra na re nga jang, grai rai na yak hkak ai lam law law hpe tsun na zawn nga daw ni law law nga na re. Hpun ret jak tam yak ai, dinzi n nga ai, masha n law ai, grai rai na tsun na ga si ga ngau ni law law nga na re. Dai ten hta, Noa hpa ga hkaw n htan ai, galaw ging galaw mai ai lam hpe magam bungli hku nna, Karai Kasang a man hta dinghpring ai wa langai hku nna, sap sa mat wa lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai, tsawra hkungga ai, anhte kanu kawa ni, sagu hpung, sape hpung masha ni, Hkristu a hpang hkan ai Hkristan hpunau ni anhte yawng mung, dai ni anhte hpe Noa hpe shangun ai zawn, grai dawdan yak na zawn re lam law law, anhte langai hte langai hpe Karai Kasang shatsam ai aten ni nga nga ai, lit jaw ai aten ni nga nga ai, gun hpai shangun ai magam amu ni nga na re. Dai ni Karai Kasang anhte hpe e dinghpring ai wa langai hku nna, anhte asak hkrun lam hpe hkawm sa na matu mung, myit mada nga lam hpe mu lu ai re. Dai ni anhte myu sha ni a shada hta, grai rai nna daw jau dat kaja ai, mai kaja ai, amu magam bungli hta matut manoi shang tsap taw nga kanu kawa ni grai lawm ai. Anhte Sama ginwang, Kalap hpung ni mung, anhte KBC shingwang kanu kawa ni yawng a mai kaja ai tsawra myit matsan dum ai lam ni hpe hkam la let, aput apai n nga daw jau ai, aput apai n nga shakut shaja shang lawm ai kanu kawa ni a tsawra shawang myit hkungga hte, dai ni ginwang a shawng lam ni hpe anhte myit lu ai, mang lu ai, tsap sa lu ai, anhte hpe lakawn la, tsun dum la ai, grai kabu chyeju dum ai. Ndai zawn e, hpunau ni nga a marang e, dai ni anhte shawng lam, sak hkrun lam hta, atsawm sha rai na mai kaja lam hta matut n di, ginwang masa she mungdan masa hta hkan na hten nga rai timung, galaw ging galaw ra sasana amu magam bungli ni hpe matut myit mang lu ai lam gaw, grai rai na chyeju dum hpa ai, Hkristu hta kanan nang nga, Hkristu hta tsap nga ai hpunau ni yawng a mai kaja lam kaw, anhte mu lu hkam la lu ai lam rai nga re. Matut na mung, dai mai kaja magam bungli ni hta dinghpring ai lam hta, Noa zawn, anhte langai hte langai hpe ap da ai, shatsam da ai, anhte hpe gun hpai shangun ai magam bungli lit ni, n bung ai lam law law rai na re, yak hkak ai lam, dawdan yak ai lam ni law law rai na re. Dai Madu a mungga hpe azi nna, anhte shawng lam hpe e, Madu a sharawng awng ai asak hkrun lam hku nna anhte matut ngang ngang kang kang shawng lam hpe gawgap sa wa ga, ngu na daw langai hku nna dinghpring ai, ngu ai lam hta e, Karai Kasang hpyi ai lam, nambat langai hku nna n-gun jawm la ga, ngu ga saw mayu lam re. Lahkawng hta tsawra matsan dum ai lam, tsawra matsan dum ai lam. Lahkawng hta tsawra matsan dum ai lam hpe dai ni anhte makau grup yin kaw hkum ngau shagu tsun chye ai ga si re. Nkau mi grai chye tsawra ma ai. Rai timung, matsan dum ai maga de n du ai. Nkau mi grai rai na matsan dum chye ai ni rawng ai rai timung, tsawra ai maga de hkrang n pru lu ai lam law law anhte kaw nga ai. Tsawra matsan dum ai ngu ai lam hpe myit dat jang, anhte gaw ahpa asa sha tsun kau ai lam ni mung law law rai nga re. Tsawra ai ngu ai lam ndai tatut magam bungli hte, matsan dum ai lam ngu ai ndai magam bungli hte sakse hkam ra lam law law mung re, loi ai magam bungli lit mung n re ngu lam hpe mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 45, kaji 3, 4 hta e tsun da ai, 5 du hkra hti mayu ai, 4, 5 hpe hti mayu ai. Bai Yawsep gaw, "Ngai hpang de sit wa marit," ngu nna kahpu kanau ni hpe tsun wu yang, shanhte mung shi makau de sit wa ma ai. Shaloi shi gaw, "Ngai gaw nanhte Egutu mung de dut kau dat ai nanhte a kanau Yawsep rai nga nngai. Rai timung, nanhte ngai hpe nang de dut kau dat myit dai majaw, myit hkum ru mi, tinang hkum hpe mung hkum pawt mi, kaning rai nme law, masha asak bau u ga nga Karai Kasang gaw nanhte shawng e ngai hpe shangun dat ni ai." Ndai Chyum daw hpe hti yu ai shaloi, ndai Chyum daw hpe wa myit du, myit dum dat ai shaloi, Yawsep a hkam sha lam ni hpe e mu lu ai zawn, Yawsep a tsawra matsan dum ai, kahpu ni a dinghku dum nta masha ni a shawng lam mahkra hpe e, tsawra ai hte matsan dum ai lam hpe e, wa mu mada ai, mara dat ya lu ai lam lawm ai. Manu mana rai na, kahpu ni hte hkrum wa ahkying aten hta, shi hpe she dut kau dat ai hkrum ai lam ni hpe n sumru nga, ndai lam ni hta shi ga hkaw ga shan n jun ai, kaja sha nan galaw ging ang ai, galaw ra lam hpe e, shi ningshawng da na galaw mat wa lam hpe e, mu lu ai re. Dai majaw ya ndai gaw Yawsep a lam ni hpe, Yawsep a magun hku hkam sha nna myit wa yu ai shaloi, anhte asak hkrun lam ni hpe e mung grai sharin la lu hku rai nga. Dut kau dat ai ngu sai kawn gaw, tinang a amyu lakung lama kaw na shapraw kau ai lam, sumdai daw kau ai lam rai sai, gadoi kau ai lam rai sai, ngai hte n seng sai, anhte hte n seng sai, galoi mung hkrum na n rai sai, ngu ai lam rai sai. Rai timung, Yawsep a asak hkrun lam, asak shi jan ning gaw ndai zawn re tsinyam kaba hkrum sha ai lam ni hpe myit dat jang, galoi mung kraw kaw e myit dum nga na re, myit dum nga na re. Ndai lam hte seng na lani mi hkrum wa ten hta gara hku di na re, ngu na, matai dawp matai htang ai madang ram wa mi n rai ting pyi gaw, lama ma hku sha pyi gaw hkrum na zup na, ngu na myit n shat, shaw rawng nga na zawn nga lam ni, law law nga na sai. Rai timung, Yawsep ndai kaw e, Chyum laika kaw hti hkaja wa yu shaloi, Yawsep a tsawra myit, matsan dum ai myit gaw, grai dam lada laklai hku nna, shi ndai zawn e hkrang shapraw ai lam mu lu ai. Ndai zawn e laklai ai lam hpe hkrang shapraw lu ai asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai asak hkrun lam kaw lawm ai, ngu lam hpe e mu lu ai re. Tsawra ai, matsan dum ai, ngu ai, tsawra matsan dum ai lam hpe n-gup aga hte sha n re, tatut magam bungli hku nna hkrang shapraw sa wa ai. Dai ni anhte myu Wunpawng sha ni galoi mung tsun lang ai, anhte makau grup yin kaw e, kanawng ai wa, kanawng ai wa n dum mat timung, kadang hkrum ai wa gaw galoi mung dum nga ai, nga anhte kaw e tsun chye. Rai timung, Yawsep gaw ndai lam hpe shi n chye n re, chye ai, n dum na n re, dum na re. Rai timung, mai kaja lam madun ai Karai Kasang a sharawng awng ai asak hkrun lam hpe ningshawng da nna, gaw gap ai magam bungli hpe e mu lu ai re. Kalang lang, anhte Hkristan asak hkrun lam hta, nawku hpung, hpung masha ni rau sha kanawn mazum let anhte sa wa ra asak hkrun lam ni hta, tinang a hkam sha ai lam ni hpe madung dat nna, feeling a ntsa e gaw gap let, anhte uhpung uhpawng hta tsap sa wa ai shaloi, manu maku re lam law law anhte kaw byin nga ai. Ani ndai Yawsep a asak hkrun lam hpe yu nna, tsawra ai, matsan dum ai, tsawra matsan dum ai myit shang wang hpe e grau nna hpaw dam let, Karai Kasang a kashu kasha ni re, Karai Kasang a sagu hpung, sape ni re, ngu ai lam hpe e, kalang bai anhte Madu a arawng hpung shingkang shapraw ai asak hkrun lam hku na, Karai Kasang myit malai mat hkra yawn ai kaw na, Karai Kasang a sharawng awng ai asak hkrun lam hpe e gaw gap lu ai de bai du wa lu na matu mung, myit mada let, ndai tsawra matsan dum ai lam hta, n-gup aga hte sha tsun shakre kau nna hpungdim da lam n re sha, grau grau nna anhte shawng lam hpe mai kaja hku na hkrang shapraw sa wa lu ai ni tai lu u ga, ngu ai daw hpe myit mada let, ndai nambat lahkawng, tsawra matsan dum ai lam hte seng na mung, n-gun jawm la ga ngu ga saw mayu ai re. Jahtum shi tsun na, Madu a mungga kaw tsun ai, Karai Kasang a man e myit nyem let hkan hkawm na lam ngu ai, ndai mung grai ahkyak ai re. Karai Kasang a man e myit nyem let hkan hkawm na lam, anhte Chyum laika kaw e yu ai shaloi, Hpilipi hpung masha ni kaw e shagun ai laika, daw kaba 2, kaji 5, 6 hta e tsun ai. Hkristu Yesu hta rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga mi ga. Shi gaw Karai Kasang a hpraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga na shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, tinang dai shagawm kau nna mayam a hpraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Shing rai, masha a gawng shingyan lang let shi hkum hpe shagrit kau nna si ai du hkra madat mara nga ai. Gaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. Tsawra ai nu ni, wa ni, Hkristu hta hpunau ni, Madu a mungga kaw e, Madu Yesu Hkristu a lam hpe yu ai shaloi, anhte sharin la na lam law law nga ai hku re. Dai ni shinggyim masha gaw galoi si na, gara kaw si na, kaning rai si na, ngu ai hpe e, anhte kadai mung kadai n chye lu ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw galoi si na, gara hku si na, kaning rai si na, ngu ai lam hpe shi chye ai. Rai timung, Karai Kasang a sharawng awng ai asak hkrun lam hta, masha law law a gawng malai tai nna, yubak mara kaw galaw ai ni a asak hkrun lam hpe, htani htana asak de du wa hkra nga, Karai Kasang a yaw shada asak hkrun lam masing hpe atsawm chye na let, ndai lam hpe aput apai n nga sha, hkrang shapraw let tsawra myit madun ai, madat mara ai, shi a man hta myit nyem let hkan nang hkan sa lam hpe e mu lu ai re. Dai ni anhte asak hkrun lam ni hta, anhte grai rai nna, ndai lam ni hpe mung myit dum mai lam law law hpe sharin la lu nga ga ai. Dai ni shani hte ni na mungkan a madang tsaw wa hta hkan nna, hpaji ni, hpaji munu ni, sutdu ni, sahti hkun mi ni, law law anhte makau grup yin de nga wa ai. Kaga, machyoi hkum ai ni, ahkaw ahkang lu ai ni, law law anhte makau grup yin kaw nga nga ai. Shanhte kaw sharin da na lam ni grai nga ai. Kadai hte mung akaw alaw nga tsun shaga, akaw alaw ra ai hta shanglawm shingtau let, grai grai nna daw jau ai ni law law anhte mu lu ai. Kasi la hpa lam law law rai nga ai zawn, dai ni ndai kaw Madu Yesu Hkristu Karai Kasang a mungga hku nna, myihtoi myihtoi, Karai Kasang a amyu masha ni hpe tsun shadum ai hta, Karai Kasang a sharawng awng ai lam re, Karai Kasang hpyi ai lam re ngu ai hpe, shachye ya, shachyang ya a marang e, Madu a sharawng awng ai hku na hkawm sa na lam hpe e, shanhte hpe shadum ya ai mungga hta mahta na mu. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrun lam ni hta e, anhte grai rai nna myit tsaw myit dap rawng chye ai ni, gumrawng gumtawng byin chye ai ni, anhte kaw rai nga ga ai. Anhte asak hkrun lam yawng mahkra hpe e, ndai mungga ni gaw galoi mung anhte hpe shadum shadum ai. Satan wa jai lang manu ai, Satan wa lakung lakap laknak rai nga ai, anhte shai wa bra wa mai hkra, mat hkra, anhte hpe e, grai rai na lagaw gang ai, sumlut htu dingbai dingna jaw ai, Satan a laknak machyu pala rai nga ai, masu magaw ai, myit saw myit dap ai, mawlu mawsha ai, ga li ga law ai, matse labye ai, myit hpe e hkang sing ai lam n nga ai. Ndai zawn e, lam ni law law anhte makau grup yin kaw e, anhte mu lu nga ai re. Hkristan hpung masha ni nan, anhte ndai zawn re kaw e, manang ni a lai hkan sumraw let, Karai Kasang a arawng hpung shingkang shapraw na maga de n re sha, sakse kaja hkam ai maga de n tsap mat ai ni, law law anhte makau grup yin de nga nga ai re. Dai majaw gaw, dai ni tsawra ai kanu kawa ni yawng hte e, ndai Karai Kasang mai kaja lam anhte hpe madun sai. Dai mai kaja lam madun ai Karai Kasang a hpyi ai lam, ndai lam masum hku nna, anhte hpe matsun ya hte maren mung, anhte sak hkrun lam ni hta grau grau nna, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta anhte hkawm sa na, ndai sak hkrun lam hpe anhte madu tai na, dai ni anhte Jinghpaw Mawhka Lup Hpung Ginjaw kaw na woi awn woi sa nga ai, Hkristu hta amyu mungdan gaw gap ga, ngu ai, ga baw kaba hta anhte tsap sa nga ai Hkristu a hpyen ma kaja ni, Hkristu hta hkan nang nga ai sagu hpung sape hpung masha ni, anhte yawng Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu a sharawng awng ai sak hkrun lam hku nna, tsap sa let, Hkristu hta dai ni anhte hkawm sa nga ai, lai di nga ai, myu sha ni a, anhte myu mungdan gaw gap ai hkrun lam hta e, myit hkrum myit ra rai nna anhte rau sha sit shang sa wa lu na lam gaw, Karai Kasang anhte hpe hpyi shawn ai, Karai Kasang anhte kaw na myit mada ai, Karai Kasang anhte kaw na grai sharawng awng ai lam madung ni rai nga re, ngu hpe chye na let.